Clima gris. Gray weather. Gray weather. El clima gris crea un ambiente tranquilo. Gray weather creates a calm mood. Brisa fresca. Cool breeze. Cool breeze. Una brisa fresca toca mi cara. A cool breeze touches my face. Parque tranquilo. Quiet park. Quiet park. El parque tranquilo está pacífico hoy. The quiet park is peaceful today. Pasto verde. Green grass. Green grass. El pasto verde se ve muy vibrante. The green grass looks very vibrant. Banca de madera. Wooden bench. Wooden bench. Nos sentamos en una banca de madera. We sit on a wooden bench. Pino. Pine tree. Pine tree. Un pino alto se encuentra cerca del sendero. A tall pine tree stands near the path. Sendero de piedra. Stone path. Stone path. Seguimos el sendero de piedra. We follow the stone path. Canto de pájaro. Bird song. Bird song. Escucho un canto de pájaro suave. I hear a gentle bird song. Luz suave. Soft light. Soft light. La luz suave llena el bosque tranquilo. Soft light fills the quiet forest. Espacio abierto. Open space. Open space. Este espacio abierto se siente muy relajante. This open space feels very relaxing. Descansar. To rest. To rest. Queremos descansar bajo el árbol grande. We want to rest under the large tree. Oler. To smell. To smell. Puedes oler la tierra húmeda. You can smell the damp earth. Notar. To notice. To notice. Nota la belleza de las plantas. Notice the beauty of the plants. Mirar. To look. To look. Mira las montañas altas. Look at the high mountains. Hacer una pausa. To pause. To pause. Haz una pausa por un momento para relajarte. Pause for a moment to relax. Vagar. To wander. To wander. Bajemos por el jardín. Let's wander through the garden. Apreciar. To appreciate. To appreciate. Apreciamos la tarde tranquila. We appreciate the quiet afternoon. Descubrir. To discover. To discover. Descubrimos flores escondidas. We discover hidden flowers. Reunir. To gather. To gather. Los amigos se reúnen cerca de la entrada. Friends gather near the entrance. Sonreír. To smile.
To smile. El paisaje pacífico me hace sonreír. The peaceful scenery makes me smile. El aire está muy tranquilo hoy. The air is very calm today. The air is very calm today. El aire está muy tranquilo hoy mientras nos sentamos afuera. The air is very calm today while we sit outside. Todo se ve muy pacífico ahora mismo. Everything looks so peaceful right now. Everything looks so peaceful right now. Todo se ve muy pacífico ahora mismo. Everything looks so peaceful right now. Sentémonos aquí por unos minutos. Let us sit here for a few minutes. Let us sit here for a few minutes. Sentémonos aquí por unos minutos y disfrutemos la vista. Let us sit here for a few minutes and enjoy the view. Las plantas aman la humedad de la mañana. The plants love the morning moisture. The plants love the morning moisture. Las plantas aman la humedad de la mañana en el jardín. The plants love the morning moisture in the garden. ¿Disfrutas los momentos pacíficos al aire libre? Do you enjoy peaceful outdoor moments? Do you enjoy peaceful outdoor moments? ¿Disfrutas los momentos pacíficos al aire libre con amigos? Do you enjoy peaceful outdoor moments with friends? Podemos tomar una ruta lenta a casa. We can take a slow route home. We can take a slow route home. Podemos tomar una ruta lenta a casa a través de los árboles. We can take a slow route home through the trees. Cada flor tiene un encanto único. Every flower has a unique charm. Every flower has a unique charm. Cada flor tiene un encanto único durante esta temporada. Every flower has a unique charm during this season. Me gusta leer un libro en la banca. I like reading a book on the bench. I like reading a book on the bench. Me gusta leer un libro en la banca cuando está tranquilo. I like reading a book on the bench when it is quiet. La naturaleza nos ofrece momentos relajantes maravillosos. Nature offers us wonderful relaxing moments. Nature offers us wonderful relaxing moments. La naturaleza nos ofrece momentos relajantes maravillosos todos los días. Nature offers us wonderful relaxing moments every single day. Atesoremos estas horas tranquilas al aire libre. Let us cherish these quiet outdoor hours. Let us cherish these quiet outdoor hours. Atesoremos estas horas tranquilas al aire libre juntos. Let us cherish these quiet outdoor hours together.